egasi as usual saa 2 naikire egasi speaker igwako yarenge kirangi all of a sudden kakonyora abantu bakoru isiko asanati nine igera abantu chifuti angetouch from the main gate namanya konyora abantu bagocha ntamanyetse batabona bwe chibuti mbali ngabantu ba uraro nabo bisa kino koranga abantu aba masipi bakoraga nabantu ndi target bantu abo fast lot yeita abantu ange 15 akera bagana rugo sara ndi ngero wake simi mbate na bate kidura 30 seconds bandigere bayo moko oyo mara wadanga kini wi lakini kero bantu abate na akera oyo ndakubaseri mwe pya kubaseri lojisiko obanga bategera bayin system rero pagete so akeigo abantu kwasa kubana abantu abo kwasa kubana abantu abo to kwaka kubaka chingundi nabari wagoja na stabu bari warengesi kwabo pacho ina sefrakas bagwata bambugoli batago kosoka na cyo chisiko bagwata bakara mbadiri cyanga bakunkurura chisiko ko ikase egate magega yabura eyo nigo atebire asiria esimi gatie binde ase boigo akwera igoro ye chingoma anyora ase kolende anyora obogwenia ase nyagitaria Kisi Teaching and Referral ego tinabe geto ke bakungusa bantu na batigirego uro na bwa tabarus nesimi na bwa ta yakora kyakiranse tinanyora paka bon na wangaka bangumisa igase ase joga on bibete yubete wangaka igaso koboko naboro chana wakarte kweren banga gete bakara process chichiga lakini asomo bere tido je bimeto mala kilele na bangu misa kungaka chinguru lakini gako garana ikira igana gitali ndaba treated umakora which are the course of action kikubwa kuzai ase chinga kecho nigo ombiro asabire eserikali komotingeria oborendi nabo igo gokora obotuki bwaime igoro yengane yo on request ya serikali nyaro con provider security era bona na vera attack abako nyama tabaka wale ana motive which I cannot understand it think understand ka kwagera okay nana ko nyora threats ko musiko ngamonto nale ko ndwani ose threats chindi chons lakini nabo oli serikali ya investigation ginko reporter ya Egetaseni Kiandizi TV iletaliane Mildred Momanyi Biamuno humurikito Mildred Momanyi hasorobochirwa senchira yoboikirano gotigana nere Mildred Momanyi nigo bono gati yabase kurase wodi ya Kiogoro yogotoka se bunge ya Nyalibali chache me kaunti ya Kisi abatakiro murobuli bokoro chibara au asense meyu anenase wodi yo enemermo yaberge kubwato kokocha saba sae no mwemsio mochore oyoso asense moyoburai ime ye godi yo omurikito bene Josephat Amisi bochirwa senchira yoboikirano Chikoenanwa n'abana siasa nigo chikoligeria gwikirania amaganio y'abasae kupatikana n'obonge bwabo ime yense ya Kenya bono abasae ime ye Kenyero Kenya boterere asensemo ya Mogorora nigo besokire na korokia omochengobo kupatikana na emeremo banyarire ko bakwewa anene no MCA bwa ensemo ya Kiogoro uyo nyarire ko bakwenekia ngonyare ko bagagutumia abasabu kwagacha epara eyo yensemo ya Mogorora vijana ale gasinge yo kaboko kuna ndio kutoka ni pigimo tukamani wane mikia milita sana wakaito no mugimu lakini na watu komedi kulia na pigimo ande ngote bangi gasinge yo kaboko saba kantoito wale mo ponza gasinge yo kaboko ni gere ngamo no kubegasi wabasi tuanje gasi amagendera chakiro gukora mapema mono ataraswana enobi mweshimiwa otoro kirimo gweka no muya otoro kiringa gochimutwango cyari gotokorere gasi tunabona iga twairwe gasi mune vijana tuachakire gukora gasi korosie para bono mune pale ya Mogorora bono nkole matulega mune vijana na ntonyebeke bakomoromo igotorojo mweshimiwa uchakire gotwemba wa mune vijana bono mapema epara eyo ya Mogorora yanyareko bagigutaiteka asemya kemenge yanyareko bagigoeta bona bamenye benseme yo nigo besokirie na korokia omochengo no mogokobo asebo igo banyareko babagutwara kwegena nganechiko bagekorosigwa enyareko bagigoeteka eliyo enyareko babo igo gekoirira obonchoreria ase chinsemo bonyareko ba abwabwango nainje naira neri omogambyo itogorta muchache ngambu yamone kiagera konya Mogorora pale yasarekire
ekero narorire pare ekorosi buna into togoete muna abananchi na amogokeire mono ngotenga kuorta Nyasaye goseseni inche magire etimecheo kurumokorora epare naro nguchiere gasi na ongoete ekero ngogenda ase nkogenda none chipikipiki nao chigutomnya konya chigutoyerinse ekene konya yari mokire bobe kuorita Nyasaye gosesenie na into kenyorokia amogora ekerorokane pare yabere gosarika esinga kientambe lakini era otebire ng'anonye twamochorire n'echikura chinyinge koba omurayi oito nyuma ataraso obisi otebire ng'a goika chake koroki ng'a nari tayari ogosa obisi rianyorire chinguru chiri chionsi chiokorete ebinto biri bitakeire gocha atokonyese chipara chiaito atokonyese chipase ria abana gosoma igo twakire ng'a mbuya mono naende twatebire ng'a mbuya mono nonye nabo nigo boigo abamenyi begwodi ya Kiogoro banyareko bagotwara ogosemerio konene buno MCA oyobo nanyareko bagochigwikirania amagendero ao gati yabo koenekia buna chipara janyareko bachikorosigwa chinyagitari na boigo amang'ana ye chibaseri ase abana b'echisukuru epare iyo nonyo yachanira abantu fatekera kugenda kanisa ngiye komobere gasi kugenda gobe kanisa egera nyora amasabanyo asabira abantu na abane kera bakubitisa school ngiye komobere gasi singo none ko babigete niko bakubitikanjira babikire kuja kuripotera Ndizi TV korwe county ya Kisii Terana Josephat Hamisi Mbiamono muri keito bene Josephat Hamisi asorobochirwa senchira yoboikera nugotigana ne Josephat Hamisi enigo togoso wekase county ya Nyamira omubunge we bunge ya West Mugrango me county ya Nyamira Steve Mogaka nigo bona bagakomera naborokyo barumwa ko mutangana se university abasa watoka shiringi emilioni ye mogo kya saborokyo wa eliweyemo ekibachira bakonye aseganga yokunyara gokinye birongo byekisemi anenase bunge yo ya West Mugrango omurikito bene kurose county ya Nyamira Job Maangi noroboti rwa senchira yoboikirano chisemi nachio ekebunguo kerabege koreta ogonchoreria ase obogima bw'omonto omubunge omochore o West Mugirango Stephen Mogaka narwa ogosira gwechibesa emilioni eyemo gochia sabana elibu eyemo bali barabe bagoswa omwaka oyo ase university ao omwaka omotangani abantu baito tumanyenga siasa ya elibe bono twanse kushugulikanga ngaki abana babakogenda esukuru banyora masomo abo banyora chidigiri cyabo baise konyora nga civil node bayikiba bantalire egoti tubanyorera ase bagoswa narwa eirago cyagosira chisemi cyaba magenderero amange na Nyasaye chinguru chiryarage chisemi no bongaini kirinda nyara gokora na tinkolete constituency ya Nense utambe ongote banga sitakuwa ni mimi nitaangusha kampuni ya West Mugrango nasaba bakenya koba abatoereru ekero baganyete ogochika gwe koti enene yense yaito ya Kenya igoro yobochori obonene bwo mwaka oyo natebya barayi gusika bakori emirimo beserikali elinde batware chinga kichinyororo ekero bagokora emirimo. Na mimi nataka kuwapea wafanyikazi wetu wa serikali encouragement and confidence, serve your country with dedication. Mtu atakaye kuja laini yako ndio sababu niko mjumbe, tutapambana na wao kule bunge. Omo MCA narwa eiragoche kobwaterana nere